Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Jerry Hunter dwi. A'r Chadwin Jones ydw i, a croeso i bodlediad yr hen iaith, lle mae'n Americanwr o'r Midwest yn ceisio diwyllio rhywfaint ar Gymro o ganolbarth. Mae o'n trio. Ynys Môn. Mae o'n trio. Da ni ar gael ar y gwahanol apia podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae'n nifer rhyfeddol, hwnna chi'n dewis yn gwylio ni'n mwydro yn fan hyn. Da ni'n ar gael yn gynta ar am, a da ni'n gwerthfawrogi'n fawr. Os da chi'n rhannu'r newyddion am fodolaeth y pod, efo unrhyw un all fod efo diddordeb. Jerry, tro dwytha, da ni sôn lot am Niwbwch, a Dafydd a Gwilym yn mynd i yfed lot o lush. Yn Niwbwch. Yn Niwbwch. Rhywbeth dwi'n cael yr argraff oedd yn neud yn gwahanol rannau o Cymru. So lle da ni'n mynd? Dwi'n gobeithio bod ni'n mynd nôl at Dafydd a Gwilym. Yn tad, felly dyn ni am ddechrau trafod cywyddau serch, cywyddau natur Dafydd, ac yn aml iawn, dyn ni'n gweld y ddwy thema yn un, ffordd mae'n trafod byd natur a ffordd mae'n trafod ei gariadon, lle serch, cariad ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ond cyn hynny, mae werth i ni gofio rhywbeth oedd ni'n trafod tro dwytha, sef bosib bod mae Dafydd wedi dŵad oedd o'n fardd hynod ddawnus, hynod wreiddiol, ond hefyd mi oedd o wedi ei eni ar adeg pan oedd pethau newid a pethau'n llacio rhywfaint da. Ond bosib canu mewn ffordd wahanol, hwyrdd oedd bod cymdeithas yn newid. Oedd yn fwy rhydd fel artist o bosib. A dwi eisiau nodi un peth, hwyrach dwi'n fawr i wneud, o ran yr hen gyfundrefn farddol, lle, yn orsau canol yn oes y tywysogion, mae cyfraith Hywel Dda, cyfreithiau Cymreig canoloesol, lle, yn sôn am y swyddogion llys, a mi oedd y bardd teulu yn un o swyddogion y llys yn ôl y gyfraith, ond oedd y pencerdd ddim, dyn ni wedi trafod hyn o blaen, y pencerdd yn teithio gwmpas, ac mae'n deud yn y cyfreithiau fel hyn, dwi'n dyfynnu o llyfr Iorwerth, un o fersiynau o gyfraith Hywel Dda, a fel hyn mae'n dweud, o dderfydd, hynny os derfydd, os bydd, o dderfydd i'r frenhines fyny cerdd, so os bydd i'r frenhines fyny cerdd, aid y bardd teulu, nid y pencerdd, y bardd teulu, i ganu iddi yn ddifesur. A hynny yn araf fel nad aflonydd o'r neuaf ganddo. Wel, beth yw ystyr difesur? Dwi'n gwybod, a oedd mesur a israddol, is na'r awdl, hwrach yn ddifesur, dwi'n gwybod, ond hefyd, rhyw ddadlun bod os yw'r frenhines eisiau cerdd, bod y bardd teulu, yr ail fardd pwysicaf allu, yn mynd efo hi i'r gornel i ganu yn ddistaw iddi hi. Ac felly, y cwestiwn yw, be oedd y frenhines eisiau glwad? Nid rhagor o ganu mawl yw gŵr hi, mae eisiau newid dreulio peth yn noson yn clywed y pencerdd yn canu mawl yw gŵr y brenin. Felly pa fath o ganeuon, a oedd yna draddodiad o ganu serch, canu natur. A beth i aflonydd? Ddim eisiau i ganu yn ddistaw iddi hi, i beidio styrbio. Mae'r wledd yn mynd ymlaen, efo'r brenin a pawb yn y llys, a mae frenhines di gollon bol, mae'n hei, tid bardd teulu, tid draw, dwi eisiau clywed rhyw gan fach i'n ddadloni de. Felly, rhaid bod yna rhyw ffrwd o ganu, dyn ni'n gwybod amdano fo. Ond unwaith eto, dyn ni'n gweld bod y ffrydiau coll o ganu hwrach yn dod o fyny ynghyd â thraddodiad gwerinol yng nghanu Dafydd a Gwilym o bosib, jyst theori rhyw ddamcaniaeth a werth meddwl amdano fo. Ac unwaith eto, mi oedd Dafydd, fel o'n i'n trafod trwytha, yn canu, oedd o'n canu'r delyn ei hun, mae'n sôn amdano fo hyn fel telenor weithiau, yn darlunio hyn fel oedd o'n canu cainc ar y delyn lle, felly mae'n bwysig cofio hynny. Just ar un peth yn haroi, mae'n amlwg pan ti'n deud bod yna hyd at 10 a 30 o fersiynau o'i rhai o'r cerddi yma wedi goroesi. Mae hynny'n awgrymu bod i'w fawredd o wedi cael i'w gydnabod yn llawn yn ei oes ei hun. Ac am oesa wedyn, lle da. Ie, na ti, bod y Beatles neu beth yn herma y cyfnod yna, oedd o'n berson o bwys neu wedi cael ei... Pobl yn cydnabod i fawredd. Sydd eto'n ddiddorol, ac o ran, ti'n meddwl, mae'r elfen ystywed y Saes knowing ma yn y rhai cerddi. A broblem efo traddodiad llafar, i ffaith bod o'n llafar ac yn dyflannu, felly dyn ni'n gwybod beth yn digwydd o ran trosglwyddo gwaith ar lafar, ond mae'r rhai bod i gan fod i gywyddau mor dda, ond y gymaint o bobl eraill eisiau dysgu a'i perfformio, de. A felly mae rhywbeth felly, de. Ond eisiau dechrau sôn am i ganu serch, wan ta.
yn enwog iawn, siŵr bod llawer ohonych chi sy'n gwrando yn gwybod hyn yn barod, mi ganodd gywydd a serch i nifer o ferched penodol, neu merched, mae'n ei henwi yn enwedig Morfudd a Dyddgu. Wel, eto, cwestiwn mawr, mae'n ddadl fawr de, a oedd y merched yma yn bobl go iawn, oedd yn canu ferched go iawn, neu a oedd wedi dychmygu, wedi creu cymeriadau ffuglenol de. Mae'n gwestiwn, mae'n anodd iawn ateb hynny de. Y pobl yn teimlo'n gryf a pethau hyn, ond sgrem farn bendant fy hun de. Ond dwi'n well gan ei meddwl amdano nhw fel creadig artistig illa ta mewn ffordd. Dwi'n gwybod. Achos, dwi'n gwybod, sy'n meddwl am hyddyd i ganu fela de, ti'n bod, dwi'n gwybod. Ond na ni ddechrau efo un, ac mae gennau ormod dwi eisiau drafod, mae'n eisiau gymaint o gywyddau serch gwych gan Dafydd a Gwilym, felly na ni ddim yn egluro pob peth, ond ni eisiau darllen y tamad o'r cywydd yma, dechrau'r cywydd yma, Morfudd, Morfudd fel yr hael, de, dy'r teitl, de. Hyfryd. Dechrau fel llinellau cyntaf a wedyn ni trafod rhywfaint arno, lle. Ti angen inc ar gyfer dy brintr, Jerry Hunter? Ti angen llygad? Gorllwyn udd wydd ddyn geirllais, gorlliw eiri man marian maes. Gwyl ddiw mae golau o ddyn, goleuach no gael ewyn. Goleudon lafar fron liw, goleudau'r ddyn, gwyl ydyw. Ia, stopio fyna. So ia, gorllwyn yn yw aros y ddwydd, aros yr wydd, ystyr dyn yw unigolyn person, so merch de, dyn, person unigolyn, geir llais, mae geiriau hi'n llais yn dawel, mae'n siarad yn dawel de, ac mae glywder fel eira man, eiri man. Gorlliw eiri man marian maes. Ie, marian yr greian y maes de. Ie, a wedyn gwel o ddiw, mae merch... O, gwel ydy hwnna, sori. Ie, ond gwylid, ie. Ond gwel, os ti'n... Gwel ddiw, mae golau o ddyn. Oce, mae hwnna'n efo sy'n rwan. Mae hi'n unigolyn gola, mae hi'n llachar, mae'n disglirio fel unigolyn. Goleuach na goel ewyn. Goleuach nag ail ewyn, felly... Ewyn y don. Brig y don. Goleuach a brig y don, lle, ewyn y don, de. Waw, oce, mae hwn... Goleudon lafar fron liw. Goleudau'r ddyn gwel ydyw, neu gwylaidd. Gwylaidd ydyw. Gwylaidd. So, mae'n ola, mae'n holl ffyrdd o ddeud bod hi'n ola, fel eira, fel ewyn ton, mae'n llachar, mae'n disglair, mae hi fel, hollol. Mae'n tynnu dy sylw, di. Yndi, mae Morfudd yn, hollol. Mae Morfudd yn anhygol, dyna hyn dwi'n dysgu. Lle nes i gyrraedd. Gwyr o bryn serch gerdd o'n pen, goreibryd hael ger wybren, gwawr y bobl, gwiwra bebyll. Neu gwirwra, sori, mae hwnna'n air anghyfarwydd iawn. Gwawr y bobl, gwirwra bebyll, gwyr hi gwatgwaru gwyr hyll. Gwyr hyll. Gwyw forfydd, gwau o ferfardd, gwan a'i car, gwenhwyfar hardd, gwe aer, llun y dyn, gwau ef, gwyw ei ddelw yn gwaeddolef. Sef, ie. So, reit, so... Na, ddim yn glir o popeth. Na, helpa ni mach o. O, mae hi, dyn ni'n cael y tîmlad, chwod, gwawr y bobl, mae hi fel yr hael, mae hi'n goleuo'r holl lad, fel y wawr, lle de. Ac mae'n gwybod gwir o bryn serch gerdd o'n pen o fy mhenni, mae hi'n gwybod sut i dynnu can o serch allan o yngena, yngheg i, sef yr union beth mae'n neud yn y cywydd yma, de. Mae hi'n gwybod sut i ynghalu i ganu can o serch ydi, de. Gwyw forfydd, gwau oferfardd, mae'n disgrifio hi fel bardd oferfardd, yn canu serch yn ofer ydi hi, lle. A wedyn gweu air, gweu air llun y dyn, y ferch, y fenyw i'r dyn yma, lle. Mae'n sôn am ei gwall, mae'n siŵr, gwall gola, fel gweu o air, de. Ac wrth gwrs, mae gwe
yn gwneud fel am we pre-cop hefyd, sy'n ei Ti'n ddal o. cael dy ddal, gwych. A beth yw'r gwatswaru gŵr hyll? Ie, wel, mae hi'n hardd iawn. Ie. Ac felly, mae hi'n gwybod sut i watwaru gŵr hyll. Di hi ddim mynd i, Dim yn gwastraffu ddim i roi amser i ddynnu'r hyll. Na, di. A bosib am y dinc o hunan ddychan hefyd, bod Dafydd yn diodda. Mae'n mo'n cariad efo hi. Reit. A wedyn, na ni symud ymlaen i ddarn arall, dyfyniad nesaf, mae ddarn yma'n wych. Yr un cywydd ydi o, Morfydd fel yr hael. A Morfydd yn, wel, dipyn o ddynas dydi. Mawr yw ei thwyll a'i hystryw. Ie. Mwy no dim a menau diw. Y naill wers yr ymddengys, fynyn gan rhwng llan a llys. Ie. A'r llall ddyn fwlchgair, yr ymgydd gloiw forfydd glaer. Ie. Glir o'ch o hyn. Ie. Ti'n dall y cwbl o cynta? Mawr ei thwyll a'i hystryw. Ie, so mae hi'n dwythodrus, ac yn ystrywgar. A mwy na dim am enaid yw. Hi yw ei enaid, de. I anwylid, de. I enaid, de. Reit. Mach o dynnu coes. O mae hi'n, i thwyll a hystryw, hynny yw mae hi'n fympwyo, mae'n dweud. Mae'r ferch yn chwarae fo fo, de. I watwaru, hwrach, fel gŵr hyll. A wedyn, y naill wers, y naill dro, un tro mae'n ymddangos i'r ymddengys, fy nin, fy merch, lle. Rhwng llan a llys, mae hefo fi drwy bob agwedd o fo. Ie, neu rhwng yr eglwys a'r llys, hwrach, bod nhw wedi bod yn yr eglwys efo'i gilydd, mae'n gywydd arall gyda fo, merched Llanbarran di bod yn yr eglwys, mae'n mynd yn ôl i'r llys, a mae hi'n cerdded efo fo chydig bach, a wedyn mae hi'n ei adol o. A wedyn, so ar y naill law, y naill wers yr ymddengys hynna, a wedyn ar llall, ddyn fwlchgair, yr ymgydd gloiw forfydd glaer. Ie, dwi'n gofio pwy awgrymodd hyn yn rhyw ysgolhaig, awgrymodd y gynta, ddyn fwlchgair. Awgrymodd rhywun bod hynna fwlchgair, fel sy'n meddwl am Mur Castell, efo'r serrations bach, a bod hi'n cerdded, ti'n gweld hi, wedyn ti'n mynd gweld hi, wedyn mae'n gweld hi, fel yr hael, yn mynd tu ôl i gymyla mewn ffordd, de. Mae hi mae'n dangos, mae'n cerdded, mae'n siarad efo fo, a wedyn mae'n chwarae, mae'n wyllodrus. Mae'r gloiw Now you see her, now you don't. Beth o beth, de. Mal hael, de, fel yr hael, de. Ymylau hoiwles. Mamaeth tywysogaeth tes. Molianus yw ei siw swydd. Maileres mai o leifrwydd. Mawr ddisgwyl morfydd ddisglair. Myglyrgair ddrych. Meirwych mair. Llun hardd y gloiw, de. Di hynna. Felly, fel yr hael, mal hael, fel hael ymylau hoiwles, yr hael gyda'r ymylon llesol, lle, de. A wedyn wir, ffordd mae'n disgrifio'r hael allan. Mamaeth tywysogaeth tes, gwres. A dyn ni sôn am, yn yr oesau canol, bod meithi yn bwysig, bod teuluoedd pwysig yn rhoi i plant i feithi efo teulu arall, de. So mae gen ti dy dad faith a dy fam maith. Ond mae'n disgrifio'r fel mamaeth, tywysogaeth tes. So, gladw ti, hollol, y wych dydi. Molianus yw ei siw swydd. I gwaith medrus, i gwaith priodol, lle, de. A wedyn, maileres, masnach rhaeg ella, mis mai o leirwydd sy'n rhoi goleuni yn rhydd i bawb. A mai yn ddys ffyniannus hefyd, wrth gwrs. Ie. Mawr ddisgwyl morfydd ddisglair, a dwi'n mynd all y gair yma o gwbl. Mygyr glaer, drych, mireinwych mair. So, drych fatha llun hwrach, delwedd, sydd yn loiw, yn glaer, yn loiw ac yn hardd. Felly, llun, hardd,
gloyw, disgler. Mae just lot o ffyrdd gwahanol dweud bod hi'n uffar o bysyn. Ydy. A hefyd mae'n mirain wych fel mae'r, de. Felly, wedyn, mae'r gywydd yma, mae'n wedd ddeallusol hefyd yn ffordd mae'n adeiladu gymhariaeth yr hael, de. A wedyn mae gen i fe rhyw ystyriw athronyddol yn dŵad, wan. Ie, achos morfydd fel yr hael ydi... Just i atgoffa ni, dyna di'r teitl. Ie, hollol. Ni sydd yn ei teitl. Ond eto, am reswm da, de. Felly, na ni edrych ar y darn nesa yma, i barhau. Waw! Gwch chi'n ei panad o de, os da chi dymuno, tro dwi'n sbio ar hwn. Reit, sbectol ymlaen. Mae'r print yn fwy bras tro yma, so mae'n helpu. Paham eiddigam ddangos, na ddeiall yn aill yn os, a'r llall yn des ysblenydd, olai da i liwio dydd. Be ymddangosiau'r ddeibryd o gylch i bedwar bwlch byd, rhyfeddod llyfr dalensydd, yn oes byn dyfod nos byth. Reit. So, rwy'n dall cywydd yn aml. So, mae yna rhywbeth o'r enw sangiad yn aml sydd yn llenwi llinell. Ac yn achos beirdd sydd ddim mor grefftus, mae'r sangiad yn aml yn rhywbeth i lenwi llinell. Filler, llanw, lle de. Ond gyda Dafydd, mae'r sangiad yn ychwanegu... Mae o'n all killer, no filler, dyna beth ti'n trio dweud. So, y sangiad llinell, paham wedyn y sangiad, eiddyn gam ddangos. Rhywbeth sydd yn ddangos fel cam dymunol, lle de. Ond i ddall ystyr cywydd, mae'n werth trio ffindio y frawddeg ramadegol ac anwybyddu'r sangiadau. So, sy'n jyst meddwl, dechrau'r llinell, pam, wedyn anghofio'r sangiad, pam na ddiaill y naill y nos, a'r llall yn des ysblenydd, ola dydd, sangiad arall, gael i liwio dydd. Felly mae yna un frawddeg, pam na ddiaill y naill y nos, a'r llall yn des ysblenydd, i liwio'r dydd. Felly, pam nad yw'r naill yn meddiannu'r nos, mae'n di sôn am yr hael go iawn, a mae'n sôn am morfydd sydd fel yr hael, a wedyn mae'n dweud, wel, pam laif sy'n wych tas yr ddwy yn llunio cytundeb morfydd yr hael? Pam nad yw'r naill, mae'n cytuno bod y naill yn meddiannu'r nos, a'r llall yn wres ysblenydd i liwio'r dydd. Iawn? So, morfydd yr hael yn cytuno. Un yn goleuo'r nos, a llall goleuo'r dydd, de. Wedyn... Be ymddangosau'r ddeibryd... So, pe ymddangosau'r ddeibryd o gylch i bedwar bwlch byd, rhyfeddod llyfr dalensydd, yn oes byn dyfod nos byth. Felly wedyn, fes ddim nos o gwbl. Achos mae hi mor... so'r hael ys y dydd, a morfydd yn y nos, a wedyn mae'n fydd. Bwysau jyst yn... So mae bron rhyw dinc bach athronyddol chwaraeus yna, o ran, ti'n meddwl am nos y ddydd, a serch a'i gariad yn ffordd o troi nos yn ddydd, da. A rhyw ormodiaeth chwaraeus hefyd. Gam neu'n gymwys, dwi wedi cymryd bod yna rhyw ysgamder yn hyn. Oes. Mae yna orddweud chwaraeus iawn yn hyn, does. A hynna'n ymwybodol sa ti'n tybio. Hollol. So neb yn gallu bod cweit mor wych o morfydd. Na, hollol. A wedyn, mae yna gywydd a serch i morfydd a dyddgu a merched nad yw Dafydd yn ei henwi ac yn y blaen. Ond hefyd, o ran canu natur, da. Mae gen i fo lot o bethau gwych yn disgrifio byd natur. Ond yn aml iawn, mae ffordd mae Dafydd yn trafod natur a'i ganeuon serch. Mae serch a natur yn un mewn ffordd. Mae nhw'n perthyn yn agos iawn. Achos yn aml iawn, mae o'n sôn am drefnu oed, sef cyfarfod a'i geriad yn y coed, oed yn y coed mewn ffordd. Ac yn aml iawn, mae'n deud yn blwm ac yn blaen i fod o'n caru gwraig briod. A mae'n hwyl am ben gŵr i geriad. Eiddig mae'n gael efo, gŵr eiddig, de. Of gwrs, mae dyn yn eiddigedus, mae'n cael affair efo'i wraig o, de. Efo'r Beatles. Beatles un dyn. Ond gan bod i geriad o'n briod, neu weithiau yn gyffredinol oherwydd hiala cymdeithas,
mae eisiau bod yn rhydd i garu, felly mae'n gorfod gadael cymdeithas, gadael y dre, a mynd allan i ganol y coed, i ganol byd natur de. Felly pan mae'n canu mawl i fyd natur ac yn dyrchafu natur mewn ffordd, achos dyna lle dwi'n cael bod yn rhydd i garu ac yn y blaen. Reit. So mae'r ddau, mae'r naill yn frych i'r llall i ryw raddau de. Chos o'n i'n meddwl, a mae hyn eto'n dangos fo anwybodaeth lwyr i thema gyson yn y podlediad, o'n i'n meddwl bod mawrygu natur yn rhywbeth oedd yn dod llawer iawn yn fwy diweddar yn y traddodiad. Ti'n sôn am romantiaeth. Ond felly, a bod y syniad o'r tirlun a bla bla bla, bod hyn i gyd yn bath hwyrach, ond nid felly mae hwn di'n dangos, yn ystod yr 23 neu 4 pennod da ni di recordio. A mae'n y gyd-destun aesthetig penodol yma de, o ran mae cymdeithas yn golygu caethwed o ran ymddygiad Dafydd a mae natur yn golygu fod o'n rhydd. Ond fel beir rhamantaidd yn ganrifoedd wedyn, bod dyn yn gallu mynd allan yn fyd natur a teimlo yn rhydd ac yn y blaen. So, rhywbeth tebyg i hynny mewn ffordd, de. Ond felly hefyd... A hefyd, mae'n amlwg, dwi'n gwybod bod ni wedi siarad amdano fo sawl gwaith, cyfaill arbennig y pod, Hywel ap Owain Gwynedd. Ia, i ganu natur a ganu serch y cynnar o rhagflynydd. Ac yn cyfuno ar arfordir meirionydd, ynddo. Yn union. Hollol. Felly, o ran weithiau, mae gen efo rhyw bethau sy'n ymddangos i ni gywydda, lle mae'n sôn am adar yn canu yn y coed. Ac mae'n personol i'r adar. I ni trafod fel pe ba'r adar yn bobl sydd yn gallu siarad neu canu. Mae'r adar yn canu. Ac fel mae'r adar yn canu allan yn y coed, mae Dafydd ei hun yn canu, de. A mae'r naill yn drych i'r llall, de. A mae'r un o fy hoff gywydda gen efo, mae'n gywyd hyfrion, y deildyd, sy'n trafod pan mae'n mynd allan i gwrdd â'i gariad, de, yng nghanol y coed. Ie, so tŷ wedi wneud o ddail. A mae'n hyfryd, felly mae'n trafod y coed yn drosiadol. A dyma'r dechrau'r cywydd yna, de. Mae'n wych iawn. Cwbl o linellau chdi fyna. Heirdd feirdd, fy urddyn, diledfeirw, hawdd amor hoen goror geirw, i fynd lwys am cynhwysau, mewn bedw a chyll, mentyll mai. Dwi'n licio. Wych, dydi? Mae hwnna'n... Dwi'n dall, dyna'r unig linell dwi'n ddeall, so mae'n helpu. Mewn bedw a chyll, mentyll mai. Llathyr dair falch uwch llethyr derfyn, lle dau hoffi lliw dyn. Gwir ddodrefn o'r gair ddi-dryf, gwell yw stafell a dyf. Ia. So, na ni canolbwyntio ar y pethau ti'n dall yma, de? Ond mae'n dechrau yn y llinell gynta, a dechrau cywydd heirdd feirdd. Mae'n cyfarch beirdd eraill, de? A wedyn y llinell nesaf, hawdd amor, de? Smai. Ia. Ond mae'n ddiddorol i fod o'n, sôn am gyfarchion beirdd mewn ffordd, de? Yn fyma. A wedyn, mae'n sôn am gwrdd ei ddyn i ferch Lwys, merch brydferth hardd, ynde, am cynhwysau. Mi oedd hi wedi fy nghynnwys i, fy nghroesawu i, am cynhwysau. Mi nath hi fy nghynnwys, fy nghroesawu. Mewn bedw a chyll. Coed bedw, coed cyll. Mentyll mai. A to mis mai, a mae'r dail yn ffres, a mae'r coed bedw a'r coed cyll. Yn briliant. Just mewn bedw a chyll. A wedyn, y cwbl ola yna, yn y darn... Gwir ddodrefn o'r gair ddi-dryf. Sef cair, da? Castell, cair, sy'n tyfu, sy'n ddi-dryf, da? Gwell yw stafell a dyf. So, y stafell... Sy'n tyfu, da? Stafell naturiol. Gwell yw stafell a dyf. Gwell yw stafell a dyf. Sori, nes i'n darllen yn iawn tro gynta, ond da ni'n weld o'r blaen. Gwir ddodrefn o'r gair ddi-dryf, gwell yw stafell a dyf. Dde wych, da? Stafell fyw. Ie, stafell fyw. Yn llythrenol. Ie. Ac, mae'n wych iawn, dydi. Ond, eto mae hwn yn barddoniaeth i'w berfformio i bobl i fwynhau, i bobl jyst gael... Does a ddim swyddogaeth wleidyddol amlwg. Mae hwn jyst... Adloni, ac
ymhyfrydu yn ei greadigaeth artistig ei hun. Na ti, achos mae gymaint o'r hyn da ni wedi drafod hyd yma, wedig ar yr ochr barddonol, wedi bod ti'n gallu gweld ei swyddogaeth gymdeithasol o, gymdeithasegol, wleidyddol o, boed yn ysbrydol neu yn... Celfyddyd er mwyn celfyddyd sy'n yma da. A mae hwn yn... Mae o'n meddw i bron ar yw... y chops, y gallu yma jyst i gael hwyl dydi. Ac, unwaith mae'n disgrifio'r i lecyn ma'n y coed, mae'n ymhelaethu yna fo wedyn, gwirdd o drefn de. Well yw stafell a dyb. O, dwi'n licio mewn bedw a chyll mentyll mae. Mae'n wych, dydi. Mae'n holl o wych. Wedyn, mae'n gymaint o bethau i'w trafod, dim yn siŵr. Ond dwi'n meddwl... Lle na'n drafod? Lle ti'n mynd â ni nesaf? Dwi'n mynd gwybod. Faint o'r cerddi serch ma ti eisiau... O, mae'n ormod ohonyn nhw, de. Yn y deal dim mae'n sôn am yr adar wedyn, mae'n gymaint, mae'n disgrifio'r adar fel clerwyr coed, o beirdd y coed, ac yn y blaen, pethau gwych iawn. Ond, rhaid mi symud ymlaen, mae'n fath penodol o gerdd dwi eisiau i thrafod, sef y cywydd llatau. Right. Math o gywydd sy'n cyfuno natur a chariad eto mewn ffordd arbennig iawn. Right. A mae yna lawr o gywydd a llatau gwych gan gywyddwyr ar ôl Dafydd, ond mi gyfansoddodd nifer o rai anhygoel o dda ar ddechrau oes y cywyddwyr lly. Ac ystyr llatau yw negesydd. Right. Ac yn ngwaith Dafydd mae'n golygu negesydd serch. Iawn? Right. A mae'n rhyw gynfensiynau, a mae'n hollol ffantasiol da. Mae dychymyg Dafydd yn rhemp yn y cwyd a llatau yma da. Mae'n dychmygu bod adar yn siarad, neu bod y gwynt neu'r lleiad, neu rhyw anifel yn gallu siarad ag ollu. Ac yn gynta, mae'n cyfarch y negesydd, y llatau. A fel arfer mae'n aderyn neu anifel, y gwynt weithiau. Mae'n i gyfarch, mae'n i ddisgrifio mewn ffordd ganmoliaethus. Mae eisiau cael y negesydd i wneud dan o waith iddo fo. So mae'n i wenieithu, mae'n i ddisgrifio. Techneg, dyn ni'n benol o'r waith yma, dyfalu, sy'n golygu dyfalu, fatha pentyrru llwyth o ddisgrifiadau diddorol. Felly mae'n cyfarch y negesydd a llatau, mae'n i ddisgrifio yn faith, i ganmol. Wedyn, mae'n rhoi comisiwn iddo fo. Reit, dwi eisiau chdi fynd at y ferch yma fo neges iddi. Morfydd. Ie, neu dyfgu, neu pwy bynnag. A mynd y neges. A wedyn, tyda hi'n ôl ata i da. Reit, so, mae'n gymaint honno da. Ond, a i just wybio trwy un cywydd llatau i'r ceiliog bronfraith da. A ni just dallan rhai llinellau na, i drafod beth ydyn ni'n gallu da. So, felly, y llat... Mae'r cyfeiliad, nid y ferch sydd isio sylw ydy'r ceiliog bronfaith, ond y deryn sy'n mynd i gael y ferch iddo fo. So mae eisiau cael y ceiliog bronfaith, i fod yn negesydd i fynd at i gariad o. A mae pob mai di-feod... Yes, y di-fai. Pob mis mai, sy'n cadw oed yn ddifau yn ffordd. Ar flaenau canghennau'r coed, cantor hydyr ar gair wydyr gill, esgyd dan wyrddio'n esgyll, ceiliog teg rheg rhag organ, bronfraith drwy gyfraith a gan. So mae'n cyfarch y bronfraith yn disgrifio ffordd hyfryd ydy. Teg, rheg, anrheg teg mewn ffordd. Esgyd dan wirddio'n esgyll. A hefyd, anrheg teg, rheg, rhag organ. Hynny yw, anrheg teg sy'n well rhagorach nag organ. Hynny mae'r deryn, y bronfraith, yn canu'n well na organ yn yr eglwys, da. Sy'n diddorol, da. Pregethwr maith pob ieithoedd, pendefig ar goedwig oedd, Sieri fydd y medwydd mai, 7 a ganau, ffantastig. Listyr gwew ar flaen gwiail, y stiwart llys dyrys dail, athro maith fy nghyweithas, ieithydd ar frig planwydd plas, cywirwas ar friglas fry, cydymaeth mewn coed y my. Ceiniaid yw'r goreiryw gan, a gynnyll pwyll ac arniad. Felly
mae'n personol i'r deryn, yn ei ddychymyg mae'r deryn gallu siarad, de? Ie. A mae'n ei ddisgrifio fel gwahanol fatha o bobl sydd yn arbenigo o ran defnyddio'r llais i berswadio. Pregethwr, de? Pregethwr maith pob ieithoedd, de? Ie. Pendefig ar goedwig oedd, de? Stiwart Llys sydd yn siarad ar rhan y brenin, de? Stiwart Llys. Athro, de? Yn wych. Mae o jyst yn bendigedig. Sio fi na ddal ati o? Neu ti isio... O, mae'n y gymaint oes. Na i wneud ymlaen. Ond ti'n gweld, mae'n Dyma y bennod gynta, 2 awr. Ie, hollol, dwi'n trio cadw fod yn awr, de. Ond ti'n gweld, blas ar gywyll llatai, mae'n gymaint o'n rhywun, de. A nes ymlaen yn oes y cywyddwyr gyda llaw, mae'n y gwyddau llatai, nad y dyn sy'n gywydda serch, lle mae bardd yn cyfarch y deryn neu rhywbeth arall, mae'n ei gymisiwn i fel llatai, fel negesydd, i fynd yn neges at gyfaill, at ffrind neu aelod o'r teulu, ond yng ngwaith Dafydd, mae'r llatai, mae'r negesydd wastad yn mynd i gariad o. Mae'n bethau hyfryd iawn. Ond eto, fel rwy'n sydd ddim yn gwybod dim am hyn, mae'r dawn, yr hyblygrwydd, y ffordd mae mor chwaraeus, dydi? Mae mor ysgafn, mae'n gywrain ofnadwy, wrth gwrs. Ond mae jyst mor ysgafn, dydi? Mae jyst yn... Cyfuniad rhyfeddol o'r dwys a'r doniol hefyd, de. A mae fel bod yn berlymu allan ohono fo, dydi? Achos, hollol, mae yna gymaint o gyffuriadau doniol ysgafn, gormodiaeth mewn ffordd ddoniol. Ond eto, mae'n rhywbeth dwys am y ffordd mae'n mwynhau byd natur hefyd ac yn mawrygu natur ac yn cydnab ar harddwch yr aderyn na. A llais y ffordd mae aderyn yn canu, mae'n rhywbeth hyfryd hefyd. Mor chwaraeus, de. A sylw garn, de. Hollol. Wedyn, mae'n amhosib dewis... Mae fy nghyd bodiwr i'n... Ti'n ffindio hyn yn anodd? Ie, mae dewis hoff gerdd, hoff gywydd, ger Dafydd yna. Sôn am un... Mae'n canol misoedd hefyd fel, mae'n gyda gywydd i fis Mai. Da ni di sylwi bod o'n licio Mai. Mis Mai. Ac mae un cywydd yn canol mis Mai, mae'n personol i mis Mai, reit? A mae'n trafod mis Mai fel noddwr iddo fo, bron, de, ti'n Right. A mae wych, na i darllen eich bach. Harddwas teg am anrhegau, felly mae mis Mai fel harddwas, gwas hardd, sydd yn anrhegu Dafydd, efo dail, efo blodau, efo cyfle i fynd allan i garu eto ar ôl geia, ac yn y blaen. Harddwas teg am anrhegau, hylaw ŵr, mawr, hael, yw'r Mai, de? Lle, fel mae noddwyr yn noddi beirdd sy'n canu mawl, de? Mae mis Mai yn hael yn noddi Dafydd efo'r cyfle i fwynhau natur ac i garu eto. Anfones, hynny anfonodd, yn i mi, iawn mwynau o mynnu Saesneg, arian, de? Ia, glas defill glan mwyngyll Mai, floring, math o bres, brig, nimdigau, flawr dy lu, gyfoeth, mis Mai, flwr dy lu, ar arian. So mae'n disgrifio dail ffres newydd yn mis Mai, fel arian, fel darnau arian. Ac fel mae noddwr yn rhoi arian i fardd i ganu, mae mis Mai yn ei noddi ac yn rhoi'r arian trosiadol wrth roi dail ar y coed eto, yn hyfryd iawn. A wedyn mae'n dechrau sôn am y ferch ac yn y blaen. Da ni'n gwybod, dwi'n meddwl, di sôn yn gyflym, ti'n awgrymu bod na arian wrth gefn gan Dafydd, bod na rhyw fath o ffordd o gynnal hyn, achos dydy hwn ddim yn ymangos fel dyn sy'n byw ar ei gyfflwng, cysy'n gorfod poeni. Ond rhaid i fod yn cael, mae'n canmol y croeso mae'n gael mewn llefydd hefyd, dydy. A rhaid bod yn cael dipyn o nawdd, hwyrach nid fel nawdd y mae bardd mawl yn cael gan arglwydd mewn llys, da, ond nawdd o ran diwgs, ti di aros am ddim, gei di fwynhau, dyna'n fath o beth. Mae o'n... dwi'n deall mae'r pentyrru matha gwahanol arian yn rhan o'r arddull, dydi, ond di person yma ddim yn byw ar ei gyfflwng, di person yma ddim yn gorau poeni ynglyn â mynd i ganlyn defaid ar y mynydd, neu be bynnag fysa nhw'n neud. Moch, da ni'n gwybod na moch di bob dim, de. Ond mae'n ddiddorol
pwy oedd o, beth oedd i gefndir dosbarth o. Ie. A'i amgylchiadau. Oedd o'n perthyn i Na ti. deulu o'i chelwyr i Na hun, ti. de. So Na ti. oedd gyda fo foddion o rhyw fath, de. Ond dim yn gwybod digon amdano fo, de. Na. Ar wan i achau, ychydig bach am rhai o i Na, ac wrth gwrs mae'r berig darllen gormod i fewn i hyn, dydi, chos mae o just yn... Hollol. Sori, just ar Na, draws. mae'n ddiddorol, de. Reit, un arall cyn gorffan, de. Gan barhau a'i hoffter o fis Mai. Tan iddo fo ffindio un nesaf, bobl. Ie. Mis Mai a mis Tachwedd, de. Lle, wrth gwrs, mae'n cysau mis Tachwedd, mae'n llwm. Mis y lladd. Ie, ond mae wrth i fod o mis Mai. A na ni jyst dechrau pan mae'n sôn am fis Mai. Gedi, na i ddim darllen o gyd, ond gedi jyst darllen rhai'r llinellau cynta, de. Ocê. Cywydd yma, de. Dwi'n meddwl ista'n syth rhan. Hawdd amor glwysgor glasgoed, fis Mai haf, canis Mai hoed, cadarn farchog, serchog sal, cadwyn wyrdd feistr coed anial, cyfaill cariad a cadar, cof y serchogion a'i car, cenad 90 cynadl, caredig urddedig ddadl, mawr a fydd mynd Mair ei fod Mai, fis difau yn dyfod, ar fryd ar ddelw frwd urddas, ond goresgyn pob glyn glas. Na, ni sôn fyna, wych. So, unwaith eto, mae'n canmol mis Mai, ac mae'n personoli mis Mai. Tro ma fel rhyw farchog, mae'n dweud, cadarn farchog. Serchog sal. Ie. Felly... Cyfaill cariad a cadar. Ie. O hwnna'n... O beth ti di dweud? O fi, a cariad, a adar, ti'n Ond mae fel rhyw farchog mawr hyfryd, yn dŵad. A wedyn... Caredig, urddedig, ddadl, dyna... Ie, fel, iridio, da. Mae marchog yn urddedig, dydy, to. A'r llinell o'n sydd allan yn goresgyn pob glyn glas. So, felly... Ar fryd ar ddelw frwd urddas yn goresgyn pob glyn glas. Ac yn y cywydd yma, mae'n gwrth gyferbynnu mis Mai, mis Tachwedd. Ac wrth gwrs, mae mis Mai yn trechu'r geia. Felly mae mis Mai fel rhyw farchog sy'n dod allan mewn rhyfal, a mae'n goresgyn pob glyn glas, sef gwyrdd, de. Wrth gwrs. Mae'n ddelwedd hyfryd ydi. Ac o ran crefft, mae llawer o pobl yn hoffi ar y llinell gynta. Dwi'n clywed lot o bobl yn dyfynu'r llinell yma dros y blynyddoedd. Hawdd y môr, glwysgor, glas, goed, de. So, cor glws, de, fel y cangen yr coed eto, y coed ffres. A o ran y gynghanedd, mae'n enghraifft wych o gynghanedd sain, reit? Ti'n gwybod hynny, dwi? Na, dwi. Fel, ti'n gwybod? Dwi'n gwybod hynna. Mae gen ti'r bethau odl fewnol. O, mae gen ti hawdd y môr glwysgor, felly odl fewnol o'r yn cysylltu rhan gynta ac ail rhan y llinell, yr odl. A wedyn, mae gen ti cyflethrennu yn cysylltu'r ail rhan a'r trydydd. Glwysglor, glas, gla. Felly'r odl yn cysylltu, os da chi'n meddwl, sy'n rhannu llinell yn dair rhan, yn cysylltu'r rhan gyntaf ail, mae'r odl hawdd a môr, glwysgor, a wedyn glwysgor, glas, goed. Mae'n llinell wych. A'r marchog mae'n dod allan ac yn... Mae'n mor glwad. Felly... Wedyn mae Tachwedd dwi'n cymryd yn... Mis Tachwedd, mae'n hoffi Tachwedd o gwbl, de. A mae'n gymaint o bethau. Mae'r bell dros gant o gwyddau gan Dafydd ap Gwilym sydd wedi goroesi. Mae'n gwbl o bethau eraill dwi eisiau trafod. Reit. Cerddi dychan, cerddi donio sy'n sôn am ryw droian trwstan ac yn y blaen, ond dwi'n meddwl bod rheniadol yna i bennod arall, de. Mae'n biti Caru, achos sy'n wedi gallu trafod treulio cyfres gyfa podlediad, 10 pennod gyfa i drafod Dafydd ap Gwilym. Mae'n gallu trafod cywydd yn fanwl mewn pennod, a mae'n gymaint o bethau gwych yn mynd ymlaen ar ran crefft. Ond, unwaith eto, mae'n wefan yna, dafyddapgwilym.net, ewch ar y wefan yna, mae'n gyfle i ddarllen y cerddi, gweld nodiadau sy'n egluro ystyr geiriau, ond dwi eisiau o leia treulio un pennod arall o'r podlediad ni drafod, ond na ni orffen fyma, dwi'n meddwl. Ond, unwaith eto, cyn cloi, yn sôn am newydd-deb, ffresni gwaith Dafydd ap Gwilym, a ti di rhyfeddu, a dy llais ti'n ei glwad, a mae ffordd chwaraeus mae'n canu. Ond eto, mae'n adeiladu y farddoniaeth gelfydd ffres yma allan o ddeunydd
traddodiadol hefyd, hynny yw. Cynhysgaeth y canu mawl, ynde, yn canu mawl i noddwr trosiadol, mis Mai, ynde, y math yno o beth. Felly mae'n ailwampio elfenna o'r hen draddodiad barddol mewn ffordd ffres, a byddgar, a greiddiol, sydd yn ddoniol iawn ar adegau, a mae'n neud yn ei weia, diw, sbio mae'n neud, mae'n wych, mae'n ddoniol. Ond mae yna rhywbeth gwych amdano fo, achos trwy ailwampio elfenna o'r hen draddodiad barddol, mae'n dangos gwerth y deunydd crai yna, a mae'n ffeindio defnydd newydd mewn ffordd newydd, mewn oes newydd i adfywio'r traddodiad barddol mewn ffordd. Mae Dafydd ap Gwilym jyst wedi bod yn enw i fi yn y gorffennol. Enw cyfarwydd iawn, ond gan bod fi wedi byw yn Aber ac bod fi'n gyfarwydd ar... Ond beth sydd yn... dwi wir wedi fyswyno gan hyn i gyd. Just y gamp, ond hefyd y direidi, a mae just mor fyrlymus a diddorol. Felly diolch, Jerry, ti wedi bod yn athro yn tywys i a gobeithio bobl eraill drwy stwff ofnadwy o ddifyr. A mae'n eistedd fan hyn yn gwingo, mae o eisiau deud mwy. Felly, dyna fo, da ni'n mynd i ddod o hyn i... Cloc i'r rhedeg ymlaen. Dyna ni'n ddod i ben rwan. Diolch o galon i chi am rando, diolch o galon i chdi, Jerry, diolch i Richard sydd yn cadw trefna yna ni yn gornel. Cofiwch bod ni ar gael ar yr holl apia sydd yn casglu'r podlediadau yma ynghyd. Da ni ar gael ar YouTube. Da ni wir yn gwerthfawrogi os da chi'n rhannu wybodaeth am fodolaeth y pod efo unrhyw un all fod efo diddordeb, a dwi'n edrych ymlaen at dod nôl efo chi ac efo fo yn fuan iawn. Hwyl chi eto. Hwyl fawr.